بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، цул тӀаьхьа дӀаяханчу дарсехь вай عشر قواعد في تزكية النفس. Са цӀандар дуьйцуш йолу 10 бакъо аьлла долу жайна деша долийра, жайна яздинарг Ӏабдурраззакъ бин Ӏабдулмухьсин аль-Бадр ву. Тахана вай القاعدة الأولى. Са цӀандеш йолу 10 бакъонах хьалхара бакъо йоьшур ю. Са цӀандеш болу баххашха дуьххьарлера бух боьшур бу вай. التوحيد أصل ما تزكو به النفوس. Синош цӀандеш долчу массо а хӀуманийн бух тавхьид ду. АллахӀ цхьаъ вар ду. التوحيد أصل ما تزكو به النفوس. Синош цӀандеш долу хӀуманийн коьрта бух тавхьид ду. Тавхьид бохург Дела цхьаъ вар ду. ХӀунда аьлча АллахӀан субхьанаху ва таӀала уггаре ца дезаш долу къа мила хӀума ду? Ширк ду. Керстаналла ду. Делаца накъост вар ду. Дуй? Са уггаре чӀогӀа бехдеш дерг хӀун ду? Ширк ду. Керстаналла ду. АллахӀ субхьанаху ва таӀала и кийрахь хилча, и синехь хилча, и даг чохь хилча, сийлахь везачу АллахӀ ширк деш хилча, керстаналла деш хилча, стаг мушрик хилча, я керста хилча гечдеш дац цо. Кхидолчу муьлхха къинна гечдо ша шена луучу къинна аьлла-кх сийлахь везачу АллахӀ. ТӀаккха уггаре доккха къа мила хуьлу? Ширк хуьлу, керстаналла хуьлу. Уггаре чӀогӀа са бехдеш долу хӀума олу тӀаккха. Дала цхьана а агӀор гечдеш доцуш дерг. Куфралла ду-кх. Керстаналла ду-кх. Ширк ду-кх. ТӀаккха оцу ширках, оцу керстаналлех и дог дӀацӀандалар дуй, и чуьра дег чуьра ара а даьлла, цунна меттана тавхьид, Дела цхьаъ вар дӀахӀоттар дуй, иза са цӀандеш долчу хӀуманех уггаре коьрта хӀума даг чохь дӀахӀоттар ду иза. КхидӀа вайн шайх дуьйцур ду цунах дерг. إن التوحيد هو الغاية التي من أجلها خلقنا الله عز وجل وأوجدنا. АллахӀ цхьаъ вар, сийлахь везачу АллахӀ, цунна дуьхьа вай кхоьллина, цунна дуьхьа вай хӀокху дуьнен чохь хилийтина а бахьана ду. АллахӀ субхьанаху ва таӀала хӀокху дуьнен чохь вай хилийтар, хӀокху дуьнен чохь цо вай кхолларийн бахьана тавхьид ду. Ша цхьаъ вайтар дуьхьа кхоьллина ду цо. كما قال سبحانه وتعالى, сийлахь везачу АллахӀ Къуръан чохь ма-аллара: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Ас кхоьллина ма дац я жинаш, я адамаш сайна цхьанна Ӏибадат дайтархьама а бен. Шена Ӏибадат дайтархьама кхоьллина ду. Ӏибадат цу цхьана АллахӀана дан дезаш ду. وهو أيضا محور دعوة الأنبياء والرسل. Оцу вай дийцинчунна тӀе и тавхьид дан, массо а пайхамарша, массо а элчанаша дина долчу даӀватийн бина болчу кхайкхамийн тӀум хилла ду. Сема хилла ду иза. Коьртаниг хилла ду иза. كما قال تعالى, сийлахь везачу АллахӀа Къуръан чохь ма-аллара: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا. ОгӀу, массо а уммате элча вахийтина, أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. Оцу къаьмнашка дӀаала аьлла, оцу нахе дӀакхайкхаде аьлла. Ӏибадат цхьана АллахӀана де, тӀагӀутах ларво. Дала субхьанаху ва таӀала мел ваийтина волчу пайхамаро, Дала субхьанаху ва таӀала мел ваийтина волчу элчано дуьххьара дӀакхайкхийнарг тавхьид ду. ЯӀни Ӏибадат цхьана АллахӀана дар. АллахӀ воцчунна Ӏибадат ца дар. Дала мел бахкийтина болчу элчанаший, пайхамарший уггаре коьрта Ӏалашо и хилла ю. Сийлахь везачу АллахӀа лаьттахь мел кхоьллина долу адамаш, жинаш кхолларе Ӏалашо и ю, Ӏибадат шена цхьанна дайтархьама. Оцу Ӏалашонца кхоьллина ду иза. والتوحيد هو أول ما يجب على الإنسان للدخول في دين الإسلام. И тавхьид, АллахӀ цхьаъ вар, адамана уггаре хьалха тӀехь долу декхар ду иза бусулба дин чу ван. Адамана бусулба дин чу дерза, уггаре хьалха цо кхочушдан дезаш долу декхар ду и тавхьид. وكذلك هو أول ما يجب على الداعية إلى الله عز وجل أن يعلمه للناس. Оцунна тӀе нах АллахӀе кхойкхуш болчарна тӀехь уггаре хьалхара декхар ду и нахана Ӏамо дезаш. Нах АллахӀе кхойкхуш, АллахӀе дине кхойкхуш болу нах буй, нах Къуръане, суннате кхойкхуш болу нах буй, царна тӀехь уггар хьалхара декхар ду нахана и Ӏамадар. ХӀун ду иза? Тавхьид, АллахӀ цхьаъ вар. كما قال النبي صلى الله عليه وسلم لمعاذ بن جبل رضي الله عنه عندما بعثه إلى اليمن. Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, МуӀаз бин Джабал вуй, иза ша Йемене вохуьйтучу хенахь, цуьнга ма-аллара. Иза вайн шайха далил далош ву оцу балхана. ДаӀват деш волчо, нахана дин Ӏамо воллуш волчо, нахана Дела вовзийта гӀерташ волчо, ислам хӀун ду довзийта гӀерташ волчо, уггаре хьалха оцу нахана кхайкхо дезаш дерг, Ӏамо дезаш дерг, хьеха дезаш дерг, нисса Дела цхьаъ вар ду. ХӀунда аьлча вай пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, МуӀаз бин Джабал ша Йемене вохуьйтучу хенахь цуьнга аьлла-кх: إنك تقدم على قوم من أهل الكتاب. Хьо жайни охӀлунах болчу нахана тӀе воьдуш ву хьуна. Жайни охӀлунах болчу нахана тӀе воьдуш ву хьуна хьо. فليكن أول ما تدعوهم, цундела ахь дуьххьара уьш тӀекхойкхуш дерг, إلى أن يوحدوا الله تعالى, сийлахь веза АллахӀ цхьаъ вар хуьлийла. Тавхьид хуьлийла. Ахь царна дуьххьара бер болу кхайкхам АллахӀ цхьаъ вар хуьлийла. АллахӀ цхьаъ варе кхойкхийла ахь уьш дуьххьара. Ламаз хьахадале, закат хьахадале, кхийолу Ӏамалш хьахаяле, кхидолу Ӏибадаташ хьахадале, дуьххьара пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тавхьид кхайкхаде аьлла цо. Дела цхьаъ вар дӀадовзийта аьлла цо. وقد توعد الله سبحانه وتعالى الذين لا يزكون أنفسهم. Цунна сов сийлахь везачу АллахӀа Ӏазап кхайкхорца кхерам тесна шайн синош цӀан ца деш болчарна, بالتوحيد, АллахӀ цхьаъ варца, хьаьнца, АллахӀ цхьаъ варца, والإيمان بالعذاب الشديد يوم القيامة, къематдийнахь хир долу чӀогӀачу Ӏазапах тешарца. Яъни, сийлахь везачу АллахӀа Ӏазап кхайкхийна, хьанна кхайкхийна? Шайн синош цӀан ца деш болчарна. Хьаьнца шайн синош цӀан ца деш болчарна? Шайн Дела цхьаъ вар цӀандарций, эхартахь хир долу, чӀогӀа хир долчу Ӏазапах тешарций. فقال الله عز وجل, сийлахь везачу АллахӀа боху Къуръан чохь: وويل للمشركين. Ӏазап хир ду-кх мушрикашна. Ӏазап хир ду-кх Делаца накъостий бинчарна. الذين لا يؤتون الزكاة. الذين لا يؤتون الزكاة. Закат ца луш болу, я шайн синош цӀан ца деш болу. وهم بالآخرة هم كافرون. Эхартаца керстанал деш болу. Кхийтина вай? Хьажал. وويل للمشركين. Мушрик нахана Ӏазап хир ду. ХӀунда цара тавхьид тӀе ца лаьцна? Тавхьид тӀе а лаьцна цӀан ца белла уьш. Дела цхьаъ вина шайн синош цӀан ца дина цара. Шайн дег чуьра АллахӀ уггар реза воцучуьра боьхалла ара ца яьккхина цара, и цхьаъ вина. Цул совнаха, وهم بالآخرة هم كافرون. Эхартах тешаш бац уьш. Эхартах хир долчух тешаш бац уьш. قال ابن تيمية رحمه الله في تفسير الآية السابقة. ХӀинца вай дешна хилла долу аят дуй, цунна кхетам луш, цунна тафсир деш Ибн Таймис аьлла: هي التوحيد. Оцу аятехь дуьйцуш дерг Дела цхьаъ вар ду, тавхьид ду, والإيمان, ийман ду, الذي به يزكو القلب, дог цӀандалар цуьнца хуьлуш долу. Кхийтирий шу? Оцу аятехь дуьйцуш дерг هي التوحيد والإيمان. Дела цхьаъ вар ду хьуна, ийман ду хьуна, الذي به يزكو القلب, дог цӀандалар цуьнца хуьлуш долу. فإنه يتضمن, оцу юкъадогӀуш ду хьуна, оцу аято шена чулаьцна ду хьуна, نفي إلهية ما سوى الحق من القلب, хьайн даг чуьра бакъ волу АллахӀ воцург кхиниг Дела хилар дӀадаккхар. وإثبات إلهية الحق في القلب, ша бакъ волу АллахӀ Дела хилар хьайн даг чу диллар, оцу чохь и чӀагӀдар. وهو حقيقة لا إله إلا الله. Ма-дарра аьлча, иза оцу аято вайна дуьйцуш дерг ла илаха иллаллахӀ бохучу дешан маьӀна ду-кх. وهذا أصل ما تزكو به القلوب. Дегнаш шеца цӀанлуш долчу хӀуманийн коьрта бух и бу хьуна. Коьрта хьоста и ду хьуна, коьрта дакъа и ду хьуна. وقال ابن القيم رحمه الله, АллахӀа къинхетам бойла цунах, Ибн ал-Къаййимас боху: قال أكثر المفسرين من السلف ومن بعدهم. Дукха болу тафсир дина болу салафаша а, оцу салафашна тӀаьхьабаьхкинчара а, оцу аятийн хьокъехь дина долу тафсир هي التوحيد, оцу аятехь дуьйцуш дерг тавхьид ду аьлла хьуна. شهادة أن لا إله إلا الله. И бохург, цуьнан маьӀна ла илаха иллаллахӀ бохуш долу шахӀадат даладар ду. والإيمان الذي به تزكو، والإيمان الذي به يزكو القلب. Оцу аятехь дуьйцуш дерг ийман ду, цуьнца дог цӀандалар хуьлуш долу. وهو أصل كل زيادة ونماء. Иза бух бу хьуна дика хӀума совдаларе, дика хӀума кхиаре, дика хӀума дебаре. Кхетий вай? Яъни, дика хӀума дебаре, дика хӀума совдаларе, бакъахьа долуш долу хӀума алсамдаларе бух хӀун бу? Тавхьид ду, тешар ду Делах, эхартах. وكما أن التوحيد هو أصل ما تزكو به النفوس. И Дела цхьаъ вар синош толуш долу коьрта бух ма-хиллара. وتطهر. И Дела цхьаъ вар, и тавхьид, синош цӀанлуш болу коьрта бух ма-хиллара, فإن الشرك هو أشد ما يدنس النفوس. Ширк ду хьуна синош бехдеш долу уггаре чӀогӀа. Синош уггаре чӀогӀа бехдеш хӀума. فإن الشرك هو أشد ما يدنس النفوس. Ширк ду хьуна уггаре чӀогӀа синош бехдеш хӀума. ويفتك بها. И ширк ду хьуна и синош хӀаллакдеш хӀума. بل هو محبط لجميع الأعمال. Цул сов, оцу ширко ерриг Ӏамалш дохайо. Вай дӀаяханчу дарсехь муха элира? Тавхьид да, Дела цхьаъ вар бух бу, уггаре чӀогӀа синош цӀандеш болу. Уггаре чӀогӀа синош тодеш болу. ТӀаккха нийсса цунна дуьхьал нислуш ду ширк. Уггаре чӀогӀа синош бехдеш долу хӀума ширк ду. Уггаре чӀогӀа синош хӀаллакдеш долу хӀума ширк ду. Цул сов ерриг Ӏамалш йохайо оцу ширко. كما قال تعالى, сийлахь везачу АллахӀа Къуръан чохь ма-аллара: ولقد أوحي إليك. ХӀай Мухьаммад, хьоьга а хаам бина, وإلى الذين من قبلك, Хьол хьалха хилла болчу берриге пайхамаршка бина хӀума хаам. لئن أشركت, нагахь санна ахь ширк дахь, АллахӀаца накъост вахь, ليحبطن عملك. Билггал, цхьа а шеко йоцуш, хьан ерриг Ӏамалш йохор ма ю, ولتكونن من الخاسرين, цхьа а шеко йоцуш, хьо билггал декъаза болчарех хир ма ву. وهو الذنب الذي لا يغفره الله عز وجل أبدا لمن مات عليه. Цул сов и ширк сийлахь везий волчу АллахӀа, оцу тӀера юхаваьлла а воцуш, и ширк деш волчу веллачунна цкъа а гечдийр доцу кхаъ бу. كما قال تعالى, сийлахь везачу АллахӀа Къуръан чохь ма-аллара: إن الله لا يغفر أن يشرك به. Баккъала а АллахӀа данне а гечдеш дац шеца накъост лацар, шеца ширк дар. ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. И а доцуш кхидолу къа латийначунна шена луъучунна гечдийр ду ша. وحرم الله عز وجل الجنة, цул сов сийлахь везий доллучунна ницкъ кхочуш волчу АллахӀа ялсамани хьарам йина, على كل من أشرك معه غيره. Шеца кхиниг накъост лаьцна волчунна. Шеца ширк дина волчунна, шеца накъост лаьцна волчунна АллахӀа ялсамани хьарам йина. كما قال تعالى, цу хьакъехь сийлахь везачу АллахӀа Къуръан чохь ма-аллара: إنه من يشرك بالله, нагахь санна муьлххачо а ширк дахь, АллахӀаца накъост лацахь, فقد حرم الله عليه الجنة. АллахӀа цунна ялсамани хьарам йина, ومأواه النار, цунна верза меттиг а жоьжахати а хир ю, وما للظالمين من أنصار, зуламхошна гӀоьнчий а хир вац, гӀо дан цхьа а хир вац. فإذا حقق العبد التوحيد, лайно, адамо шен и тавхьид дан ма-деззара кхочушдича, дан ма-деззара цӀандича, хӀотто ма-деззара цо шен тавхьид дӀахӀоттийча, حصلت له الزكاة الكاملة, дуьззина цӀанвалар хир ду-кх цунна. Кхоччуш цӀанвалар хир ду цунна, وحصلت له الهداية, нийса новкъа дӀахӀоттар хир ду цунна, нийса новкъа валар хир ду цунна, والأمن, кхерамазалла а хир ю цунна, маршо а хир ю цунна, тешам а хир бу цунна. ТӀаьхьа хиъий вай? Хьажал, فإذا حقق العبد التوحيد, дика терго елаш, чӀогӀа маьӀне ду шуна. Нагахь санна лайно шен тавхьид цӀандахь, Дела цхьаъ вар цӀандахь, حصلت له الزكاة الكاملة. Цуьнан са, цуьнан дог, цуьнан дегӀ кхоччуш цӀанлур ду-кх, дуьззина цӀанлур ду-кх. وحصلت له الهداية والأمن التامان. Дуьззина долу, кхоччуш долу нийса новкъа валар хир ду цунна, маршо хир ю цунна. Мичахь? في الدنيا والآخرة. Дуьнен чохь, эхартахь. Тавхьид цӀандо-кх ахь? Тавхьид цӀандича, са а цӀандо ахь хьайн кхоччуш. Цхьаъ. ШолгӀа, нийса некъа а хӀутту хьо. КхоалгӀа, аман хуьлу хьуна. Аман бохург ду. Маршо. Кхерам гена болу хьуна. Сагатдойла дӀайолу хьан. Иза дуьнен чохь, эхартахь хуьлуш ду хьуна. Хьовсал хӀинца цуьнан далиле. Цуьнан бух мичахь бу хьовсал? كما قال الله عز وجل, сийлахь везачу АллахӀа ма-аллара: الذين آمنوا, Делах тешна, АллахӀе ийман а диллина, ولم يلبسوا إيمانهم بظلم, оцу шайн ийманах ширк ца эцнарш буй, оцу шайн ийманах куфралла эца ца динарш буй, أولئك لهم الأمن. Царна кхерамазалла а хир ю, царна аман хир ю, царна маршо хир ю, царна кхерам хир бац, وهم مهتدون. Уьш нийса новкъа нисбелларш бу. ТӀаьхьа хиъна вай? Нагахь санна стаг ийман диллина, АллахӀ цхьаъ вина, и Делах тешна, цо шен и тавхьид, шен Делах тешар лардо-кх ширк цунах хьакха ца долуьйтуш, ширк цунах дӀа ца кхуьйтуьйтуш. Цунна хӀокху аятехь сийлахь везачу АллахӀа маршо а хир ю боху, кхерамазалла а хир ю боху, и нийса новкъа тӀехь хир ю боху. فمتى أخلص العبد الذل لله. Цундела нагахь санна муьлхха а лайно. فمتى أخلص العبد الذل لله. Нагахь санна муьлхха а лайно цӀенна АллахӀан муьтӀахь хилар цӀандахь, АллахӀан муьтӀахь хилар цӀандахь, والمحبة له, АллахӀ везар шен цӀандахь цо. ХӀун хир ду цунна? خلصت أعماله, цуьнан Ӏамалш цӀанлур ю, وصحت, цуьнан Ӏамалш нийса а хир ю, къобалйина а хир ю, тӀеэцна а хир ю, وزكت نفسه, цуьнан са толур ду, وطابت, цуьнан са ирсе а хир ду, ومتى أدخل عليها ما يشوبها من شوائب الشرك. Амма нагахь санна стаго шен синах и бехдеш долу ширкан сиркхонаш кхетийтахь, ширкан боьхалш цо кхетийтахь, دخل على نفسه من الدنس والتدسية بحسب ذلك. Цо шен оцу синах кхетийтина долу ширке хьаьжжина, цуьнан оцу синах моднаш кхетар ю, боьхаллаш кхетар ю, сийсазлонаш кхетар ю. فلا زكاة للنفس. Цундела са дуй, иза цӀанлуш дац, я толуш дац, إلا بتحقيق التوحيد. Оцу лайно шен Дела цхьаъ вар цӀандичий бен, тодичий бен. وإفراد الله عز وجل بالعبادة. Цо шен деш долу Ӏибадат цӀена цхьана АллахӀана дичий бен. وإخلاص العمل له. Ша еш йолу Ӏамал цо цӀена цхьана АллахӀа дуьхьа йичий бен. كما قال تعالى, сийлахь везачу АллахӀа Къуръан чохь ма-аллара: ألا لله الدين الخالص. ЦӀена дин цхьана АллахӀан дуьхьа лело дезаш ду шуна. Дин ша дерриге цхьана АллахӀан дуьхьа лело дезаш ду. ولا زكاة للنفس. Цундела оцу сина цӀандала некъ бац, цӀандала агӀо бац, إلا بتخليصها من الشرك بجميع أنواعه. И са массо а тайпа ширкан дакъошха дӀацӀандичи бен. ТӀаьхьа вай. ولا زكاة للنفس. Са цӀанлуш дац, толуш дац, إلا بتخليصها. И са дӀацӀандичи бен. Хьаннах? من الشرك بجميع أنواعه. Массо а тайпа ширкашха. وتخليصها من كل ما يناقض التوحيد. Иштта и са цӀанлуш дац хьуна, и са дӀацӀандарций бен, тавхьид дохош мел долчу хӀуманах а, ويضعفه, и тавхьид гӀел мел деш долчу хӀуманах а, цуьнан эшам мел беш долчу хӀуманах а. ХӀинца вай синош цӀандеш йолчу бакъонашха хьалхара бакъо ешна дойли. والحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.